Tatou Tapua'i le tua. Ia whapea no e a Omai ia te I mātou. E whaitau wina o mātou waso. Ina ia mawai le poto I o mātou loto. Tatou te talo. E pa ia lava oe e whaabavau lava. Faafetai lo mātou te mai le nei tai au fōu. Mātou te wala au le nganga pa I o la o fio. A fio mai rana papa te songa ma le whaunga. Ina ia mātou ana vevi I Tapua'i Atua I la o fio. I le moni, wha maoni ma le ato atoa o mātou tangata. Wha Manuia mai o e te mai le nei tu la. I le suafa o Yesu Keriso. Le li I ma le whaola. Amene. Tatou vivi atu I le atua I le pese o Sauniga. Whatuatuanga wha apostolo, ngangana wha Samoa, mani ngangana wha Peretania. Ua o whatuatua I le atua le tama, o le ona le malosi umalava, o le na whaia le langi ma le lalo langi. Ba o whatuatua fo'i a Yesu Keriso o lo na alo e tō tasi o lo tātou walii. O le na whanau e le anganga Paia, na whanau mai a Maria le taupo. O le na puapua ngā tia I le pule a Pontio Pilato. Sa wha sa tauroina, sa maliu, sa tanumia, no o ifo I Soli,
O le aso tolu na toe tū mai ai na ie woti. Na fioa e le rangi. O lo nofo o ia i le tū tāmatau o le atua le tamā. O le e ona le malosi umalava. O le atoe o ia e whamsino i e ola atoa mai woti. Wa o whatua tua i le nganga pa ia. Wa o whatua tua i le kale sia pa ia e au fiainu uma. I le mare mafutanga o le au pa ia. Mare wha mangaloina o angasala. Mare toe o lo mai o le tino o le tangata. I le mare ola e whavavau. Amene. United Church of Christ, statement of faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God. And to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous word declared through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your realm, which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou te talo, le tuai, Faafetai lava I lo wanga le lei. Ua malei fua mai Samoa ma le lalolangi le nei asfo. Ua mua atu I la ua fio I matau tu sao le matou nei taulanga. Ua matou vivi atu I la ua fio e te tawai. A wawa matou o na ulia mai o le nei aso I le Manuia mai ate oe. Ua e fafanga I matou I mea ai e te tawai. O vainu. O la tanga ma le Manuia I ate I matou. Wha manu atu I lo suafa Paia. Ua e wha mamaina I matou. E tala I le tala le lei I a Yesu. I lona Soifua mai. Maona toia fioae I le langi. Matou te Faafetai. I lau tausi ngā lofa. I le anganga. Matou te sava vali ai I le amio tonu. Faafetai I o ao wha malolo. I mawhatianga. Pua ngā. Ma leo o tia I loto ma finangalo o lau whanau. Wa tā pena fo I le solonga le lei mo I latou. I le o langa mai ona fita ma pua ngā. Faafetai I lo mana. Iau ngā luenga lilo. Ina ia vea I mātou ma le ola Manuia I a te oe. I aso umalava o le nei o langa. Mātou te Faafetai ala o fio. I loa lofa tu noa. O mawai le ola fau. O nai o mātou ainga. Mātua wa mātutua. O loa tā ua wa e Fua'i. Ia maua lunga pea lo vi inga e te tawai.
Faafetai lo mātou tama. Ua tuana i atu le vai aso. Sa whenga iai o te ngata ma whiau ma tiute. I loto I whale e kāle sia mala alfanga. Ma ngā ruenga wha le malo. Faafetai ta mau a inga wa e Fuainumera. O le whai longo lo wanga lo whalea. Faafetai tele le Atuai. I mea umawa e Sauniga. Le ola e whaavavau. Nā fua mai I a te oe. Awala mai a Yesu Keriso. Ma le papati songa o le anganga Paia. Faafetai lo mātou tamā Paia. We ave ese o le oti. Ai whaola ina o le tangata sa puapu ngā mai whaingta. Evi ia lava o e whaavavau lava. La mātou Ifoga lo mātou tamā Paia. Mātou te wala au ma le whae te ete le whato e senga I a te oe. I le ngā whātia e le vai o na mamai I mātou. Ai wana o le toto lava o Yesu Keriso. E mamai mātou mai ang sala. Ma le suafa maua lulunga lo mātou tamā. Mātou te ola ai I le file mū. Ua tele mea se wa mātou whaia. Ai o ti ai lo finangalo. E whātaitai e mātou o me leanga. Ua pisi ai I mātou I ang sala le maalofia. Leli ie. Alofa ma whaamangalo I mātou. I nei whainga leanga ua sala ai lo mātou nofo. A o sila sila la ua fio. Le atua lo mātou tamā Paia. Manatu Ifolava I mātou le malosi le loto. Ai ngā loai la ua fio lo sila sila pe lava. I lau fautua I le aso mane aso. Te wheta lai a te I mātou. Ina ia maua I mātou le saalotonga I a te oe. Whamangalo I o mātou vāma mātua. Wau au au na tofi. Whamangalo le vāo le tasi le tasi. Ave ese le manatu faasau sili. Au mai la ua fio le nganga malosi I a te I mātou. Tafi ese o mala I a te I mātou. Aile I a whātia lo mātou ni loto. Le atua lo mātou tamā Paia. Whamole mole whamangalo I mātou. Le tau singa o lau o loa taua. Fuai mai a te I mātou. Le manatu wha le mātua. Na ia mātou o na oa o ma oa I whanau. Ina ia I loa I lātou. Ona le no fusala malawa fio. Fuai mai a te I mātou le lofo lawa fio lo mātou tamā. Whamangalo mai I a te I mātou. Ina ia mātou o na I loa ai se mawhale tonu. Le atua lo mātou tamā Paia. Leli ie o mātou nei mana onga. Mātou te tatalo mo Samoa si o mātou watunuu. Alofa ma Fuainumera le tamau ainga I ona lau whanua. Le ama malu o le malo ma le wharitua. Le sui iau ma le wharitua. Manuia oe le atua le tamā. Le tamaitai pāle mia I awhia me. Le sui pāle mia ma le wharitua ma le kāpeneta. Manuia la ua fio. Alofangia le awhionga I le pāle mia I awhia me. E te sila fia le matui tui o le nofoa I le whaingo fie. O le nofoa I tele o na alo mātou tamā. I vaenga o mālo o whai. Ma mālo au whatasi. Tai e la ua fio. Ia te ia o manatu. Ma e wha lava I a te ia. Ofi I a te ia I le mana o lau nofo inga pule. Ia ngā lue wha maoni le whiriwhiringa tele wa e tōwhia o ia. Le tualo mātou tamā Paia. Wha manuia I vasenga o whaipule ma le kāpeneta. Wha manuia Samoa. A o iai Samoa I le nei vai tau.
Manuia le afionga ia Tuilaepa ma le wharitua. Manuia ia te I lato. De ngā ruenga o lato tau awero lato vaenga whai. Le lingi atu e la o fio le nganga o le file mo. Ia iai o le whamaoni o la o fio. Sa pai mau fiufi e la o fio. Fua I ma faufonga le lei. Matafeo o tuana. Ai ta ngai I luma I le malama le susulu mai ia te oe. Fai o faiva o le tiuto le amitonu. I le alofa ma le anga le leilo mātou tama. Mātou te wala au le ava ma le whae tete. Wha mole lo mātou tama. Ofi ia te I lato. I le mana o la o fio. Mātou te talo lo mātou wali ie. Le whainga māloa tutuila ma manua. Le kovana ma le wharetua. Le sui kovana ma le wharetua. Ia iai o la o fio lo mātou tamapa ia. Le kāpeneta ma le panemene. I whape nao na whafoina la o fio la tu mafo fau. Tai e la o fio au mai e la o fio. O whamanuianga mai a te oe lo mātou tamā. Lele ie lo mātou tamapa ia. Whamanui mai se mātou nei e ka le sia. O le nau Amerika nei a o le atu lau. Whamamā. Whamangalo I lato. Ave ese mai o mai ma pua ngā. A ia te I lato la wa fio I taimi umalawa. Ta I la wa fio lo latu sāwalinga. Po whea lava o atunu olo au mawai. I au mawai ma la wa fio. Le tualo mātou tamā. O leo la mātou ne te talo. A toa e foi ma te talo le leo alo mātou tamā pa ia. Olo e si la fia. Ia whape nai roa lofa mano wanga le lei. Whamanuia I mauta ngasi. No umala la whanga. Whamanuia le lalo langi atoa. Ma le nei atu nui lo mātou wau mawai. I le suafa o Yesu Keriso. Lo mātou wali I ma lo mātou whaola. O le na fio me langi mo I mātou. Amene. Tatou vivi atu I le atua I le pese o Sauniga.
Faitawina o Afionga Paia le Atua. Gagana fa Peretania. Fale tua Soli Ulale sua. Gagana fa Samoa. Sunga wao. Tuilaepa Faafetai sua. Faitawina o Afionga Paia le Atua. Our Bible reading for today will come to us in a New Revised Standard Version with the book of Acts, chapter 1, verses 15 to 26. Acts, chapter 1, verses 15 to 26. Let us hear the word of God. In those days, Peter stood up among the believers, a group numbering about 120, and said, "Brothers and sisters, the scripture had to be fulfilled in which the Holy Bible spoke long ago through David concerning Judas, who served as guide for those who arrested Jesus. He was one of those number and shared in our ministry. With the payments he received for his wickedness, Judas bought a field where he fell headlong, his body burst open, and all his intestines spilled out. Everyone in Jerusalem heard about this, so they called that field in their language Agaga, that is, field of blood. For, said Peter, it is written in the blood of Psalms, may his place be deserted, let there be no one to dwell in it, and may another take his place of leadership. Therefore, it is necessary to choose one of the men who had been with us the whole time the Lord Jesus was living among us, beginning from John's baptism to the time when Jesus was taken up from us. For one of these must become a witness with us of his resurrection." So they nominated 2 men, Joseph called Barsabbas, also known as Justus, and Matthias. Then they prayed, "Lord, you know everyone's heart. Show us which of these you have chosen to take over the apostolic ministry which Judas left to go where he belongs." Then they cast lots, and the lots fell to Matthias, so he was added to the 11 apostles. Mai le whenga tuai, I le whenga fau, o le tusi na tusi e luka I ngā ruenga ane au apostolo. Lona mta up mua a matara whaitau mai I le fwoi upo se furuma le 5. Whangata mai I lona toi fwoi upu. Tusi e luka I ngā ruenga ane au apostolo. I lona mata up mua o te whaitauina mai I le fwoi upo se furuma le 5. Ia e whangata mai I le lua se furuma le ono po o le toi fwoi upo fwoi o le mata up mua. Whafonga Maia I le whaitauina o ana Afionga Paia. O na po ia na tūlai ai pe teru I luma o le auso. O le au whai o ingoa o e na iai po ua toa se lau ma le toa lua fulu. Ua whape atu, se mai le au soe. Ua tatau o na taunu o le nei tusi. Sa mua I wheta lai mai iai I le ngang pa ia I le fofonga o tāwita I a yuta. Sa whai mataitai I a te ilatou e na pue I a Yesu. A wana whaitawina o ia whaatasi. Ma I mātou. Na tō fia foi o ia I le nei whaiva. Na whaatau foi I le nei tangata. Le whanua I le totongi o lana mi o leanga. Na tō foi o ia. Ua pā ai lona na ti tō foi o ia. Ua pā ai lona manava. Ua masau ai fafo. Lona ngā au malava. Ua iloa foi le nei mea I lātou uma ua nonofo I Yerusalema. O le mea lea ua ingoa ai lea whanua I la lātou lava ngangana o ake le tama. O lona winga, o le whanua o le toto,
Aua ua tusia i le tusia salamo. Ia tuufua le mea na nofo ai o ia. Aua fo'i ne iai se mawai i le mea lea. Ia whailo na whaiva. Ia whailo na whaiva ma se tasi. O le nei, e tatau o na whai ma mori mau whaatasi ma i mātou nei. I lona toe tū o se tasi o ia tangata na wheoai ma i tātou i ona po umalawa. A o whemari wai le lii o Yesu ma i tātou. E a fua mai i le papatisonga a Ioane, e o lava i le aso na awena e ai o ia na ia te tātou. O na tuu mai lea e tātou o le toa lua. O Iosefa e ngoa i a pasapa. Ua i ngoa fo'i i a Yuso a toa matatia. Ua tatalo fo'i i lātou ua whape atu. Leli ie, o oe o le silafia loto tangata umalawa. Ia e whailoa mai po o aiso la ua nei ua e filifilia. Na te maua le tofi o le nei whaiva o le apostolo, na la fua ina e yuta ina i alu o ia i lana lava mea e nofoai. O na la tau whaia lea le vili ia te ila ua. Ma ua whaasanga le vili ia matatia. O na whaita wina whaatasi lea o ia ma le au apostolo e toa se fulu ma le toa tasi. Whamania tene mai le atua i le whaita wina o na fionga pa ia. Nei se ia o le whaavavau lava. Amen. O le launga i le suafa manu malo o le tua le tama. Le tua le alo. Le tua le angang sa. O le matua o le launga. O Fuainumera e Soifua. Fuainumera i le Peretania. Statistics. Soifua alive. E se lau vanus fu ma le fitu taimi o loo vai tusi ai, le nu mera se fulu ma le lua i le tusi Paia. E iai fai le whatatau o le nu mera se fulu ma le lua. E tele isi, tu singa le nu mera se fulu ma le lua, o loo iai tonu le tusi Paia e whatatau lea i le mā lo o le tua. Pei ona mori mau, tupu le mataupu mua. Whapea no whaitawina, na tō fia whai a Solomona ko vana se furu marilua. Aisea, ina ia whatau ai o le malo i Israel. Tupu lava le whaipus furu mariva. Mana tua le tala ia e risala le perfecta. Se furu marilua na vala awina e Elia, i lana ngā luenga wha perfectanga. Le tala ia e risera, le matau pe valu. Whai mai, ua toi fo i mai le tawhianga i Israelu. Alo iai whai taulanga e se folo malilua. Le tusi a whalinga o le matau pe luas fu malilua. O lo tawina mai whapele la au o le ola i le laro langi fau. E au mai a fo i e le atua le taimi. Ma fuala au e se folo malilua. Tasi mo masina. Ta i tasi le tausanga. Matau pas fuma de tolu numera. Le tala le taunu mai o Israelu mai ai kupito. Na tui na tuaio i la tau te sipaina te tonu. O le lau le ele le fofuanga. Le tala i a tani elu le matau pe wha. Wha matala ina o le mitia Nepukanesa. O lo iai o upu nebo Tusi a Nepukanesa. Manu fe ai o wha tusa iai o lawa mio. Nā lo muri ane, i le se fulu ma le lua o masina. Mā tai o se fu ma le wha. Ina ua whaia Yesu le wawenga whawhanga ina ai o le lima afi o tangata. Ona totoe i le o toenga, ma atoa toa i ai o ato, e se fulu ma le lua. A o le maliu Yesu le sa tauro, e to se fulu ma le lua o na so. Ai toi tu lai mai le oti ma le tunga mau. Ua toi se fulu ma le tasi. Ona so o le toi. Tu lai loa ma Peteru ma talo le fono. I luma o re ka le sia o ia wha pe atu. Wha auta
Wana o le toa se fulu ma le tasi I tātou. E te tau ona tātou mafau I le tūlanga ua o iai o le Galuega po le whaiva. Tātou te mawhaia o na whai o le whingalo o le tua. E tala I atu o le tala I le tue tū. Ai se fulu ma le tasi o le numera. O lona manatu. E le o Atua. Le Paia o le tua o le tala le lei. Ina wa toi tū mai Yesu I le oti. Whaai loa e Yesu ia te I lātou. Na pule lava. Yuta I lona lava ola. Mana au mai e fōi e le tua ia Yesu o le pule ma le mana I le lalo langi ma le langi. Pei ona tā ua e matai o. Luas fu malvalu ona whai upu. Se folu ma le valu. O le whanotanga mua lea o le Galuega o le Kalesia. O le vaenga tua se fulu maritasi le nei. Ua filifilia mai te tonu. E Yesu le taimi o lona Soifua. Wa ve ese mai ai o le numere tasi. Le nei wa sa ili ai o le tō whā ma le Sauniga Lotu. Le Galuega wha apostolo. O whātulangana Autu la o Galuega whātala ina. O le tōwhia ina. O se sofou. Po se tasi e anga waa na te iloa o le tala lelei I le toi tu lai mai o Yesu I le manu malo. A o whātalitali la o apostolo. Sa lato whaia se mea ma whaia I o lato loto. Tatalo. Sa ili le taita inga le tua. Ma le Alopopo le ngang Paia. Wa sa ili le Fuainumera. Po o whea o iai le wha moe o le tua I le nei lava taimi. O le tasi. O le Fuainumera. E a toa iai le numera e te tau. Ma le tala whengai ma le Galuega. A tātou wa ai le Fuainumera. O se la e wha o ngā wha matematika. E au fia ai ma le au ina. Wha matala ina. Au ili ina. Ma Manatu o whai unga e au fia ai. O whai unga Manuia. O le mori mauri nā le Tusi Paia. Ai wha pe whea le Soifua. O lona winga o le Soifua inga lue pe lava. O le Galuega e tala. O le Galuega e matala. O le Galuega o le ola. Whamai o le Soifua mai I le tua. E te tala pe lava I asa uma o le ni ola. Ua te tau ma ono mea. Le wha te tau. E tu sai ma lato ma le lenga. E sa ili mai le Fuainumera. Mai I te tonu o le se lau lua se fulu o I lato. Whalonga fo le whai upu lua se fumaltonu. O na tu mai le I lato o le toa lua. O Iosefa I ngoi a pasapa. Ua I ngoa fo I ayuso. A toa ma matatia. Te talo. Whalonga fo I upo te talo. Ua te talo fo I latou o whape atu. Leni ie. O oe lava o le sila fia loto o tangata umalava. Ia e whaelo mai. Po oai o I la ua nei. Ua e filifilia. Mo toi tu atu e le au so o le pule I le tua. Na te toi filifilia o se tasi. E anga va ai tu sai ma le no fore nei. Whapena fo I Yesu no na taimi le lawe le ele. E mori na filifilia ma tō fia o ia. E le atua I le lalo langi nei I le tala le lei. Ai sa pule fo I Yesu I lana filifilinga. O nisi o lau so o sa ia filifili. O nisi fo I lau so. Na awina mai e lau so o ia Yesu. Whalonga fo I la le upu leo ta ua le talo. Whai mai o lo iai o le vaenga e filifili ai e le tua. Ona whaatu ma wina I leo o le tasi e filifili le tua. E whao popo te tonu o le toa se fulu ma le tasi. Le matango fio me uma. Pei o le ngana Samoa o whapea. Ua a toa tupe I le whala. Ua a toa tino o le tama. O le numera se fulu ma le lua. O lona winga o le a toa toa. O le malo po le tulafonu a le tua.
Whai mai le matao pusiri sili o le Tusi Paia, o le se fulu ma le lua, o le oloa lea o le vaenga tot, o le Paia le nā o le tua. Ai ata ngā I fo I vaenga wha, o I tū nā o le lalolangi atoa. O le mamao nā o le tala inga, o lo tā pena iai le au so. Mare e ka le sia, e pei o na iai o I tātou le so. E pa ia le tala le lei, e te tau le tala le lei I le lalolangi. E atoa toa le tala le lei I le lalolangi. Ona o Yesu Keriso. O le winga o le sefulu ma le lua lea. E manatu o se nu mera ua atoa toa. Ua atoa toa le fina ngalo le tua. Whape fea pe ana whape na o le sefulu ma le tasi. E le tala whenga iai o le langi ma le lalo langi nei. Ona, o le langi e se fulu ma le lua o na foa. Ai a se fulu tasi le lalo langi. Whe mai le mori maura mata apusiri sili. E le a toa ai. Le ngā ruenga le atua I lana whanau. Ai sea, mo whata tau lei a inga o Israel. E pei o na ngā lua iai o le langi. Whaalongo le tala Yeremia na mata apetolo suma tasi. Whaupe luas fuma le lima. A wā ua o whaamalia I le tangata ua lai loa. Ua o whaamalia I na Fo'i loto vai uma. O le upure nā le tua. Wa ia whaamalia I le Soifua lai loa. E sila fia e le tua lo tauti ngā. Na te whaamalosi au I ate, oi. Na te sila fia lo whaangao ngawina I le nganga. E alofa le tua I ate, oi, si whawhonga o le tai au fau. Mana tua upo le salamo, iwa sumatasi o le whai upo le fumaneono. O le olanga whaafua loa, e malie ai o le atua I atea. O te whaare atu fo'i I ate ia, la u wha o le tanga. O upu tu sa o mai I le atua o le lofa mareanga le lei. Sa te tau lava I le apostolo. Ona sa ili o le Fuainumera nei atasi, ina ia atoa I le numera o le sefulu ma le lua. Ua te tau maono mea ia te I latou, le wha atoa ina o le numera, fina ngalo o le tala le lei. Numbers Tuilaepa. The book of Acts begins where the gospel leave off, reporting the actions of the apostles and the work of the Holy Spirit. Beginning in Jerusalem, the church is established as grows rapidly, then faces intense persecution, which drives believers out into the surrounding areas. Though in dispersion, Samaritan and Gentiles hear the word of God, hear the good news, and believe. Summarize all, put it together in this way. And they cast lots for them. And the lot fell on Matthias. And he was added to the 11 apostles. This was the first church meeting ever recorded in the Bible. The small group of the 11 had already grown more than 120 people. The main order of the meeting was to appoint a new disciple or apostle to the number of the 11. So what they do? First, they seek God for their prayers to see where God's will at in the midst of their finding. Sooner or later, God answered their prayers. The number was held by Judah, knowing their message is not be completed, but they prayed to God to bless them with one to fulfill the emptiness of the story of resurrection of Jesus. Their message. How could someone had been with Jesus daily betrayed him? Judas did. And Judas took his own life. Judas hunted his heart and joined the plots with Jesus, enemies to put Jesus to death. Judas remained unrepentant to the end, and he finally committed suicide. So what is the conclusions for us today? The disciples became apostles, sent out. Means
they will learn it at a time. When they went out with their message, they will fulfill with the 12 and complete the numbers of God. The mindset we have noticed this. Whatever we do, if it's not complete, if it's not all together, we must seek God's provision and ask Him to fulfill what is needed. I invite you just to come to the Lord, listen to His gospel, the good news of resurrection. Allow Him to be Lord and Savior in your life. We start this message from the number 11. In the middle was number 1. Now the meaning of the 12, which is considered a perfect number, is that it symbolizes God's power and authority, as well as serving a perfect governmental fundamental. It is also symbolized completeness and the nation of Israel. May God bless you, the foundation of your life. He is God who's still alive today and forevermore. May God bless you. May God keep you. May God shine His face upon you. In the name of Jesus, our Lord and our Savior. Amen. May God Himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you is faithful, and He will do it. May God bless you all. Tatou vivi atu ile atua ile pese wa Sauniga.
Ia, e iai le taltonunga o lea ua, tatou vo o mai le whaiunga, o le tatou Tapua'i ngai le nei asa. O le aso lua se furu ma le lua, o le masina o kuso. Ia pei o na tapena tuai tatou Sauniga Lotu, pei o na masani ai. Le nei kalesia, ia malana ngā ruenga iso o se Samoa, o lo o Tapua'i mai, iso o se tafa o le nei lalolangi. Mo mua na mori atu ngang Faafetai lau sunga i le Faafetai, Pastor Samuelu, Matafeo, ia tusa o le feau fola o le nei aso, Faafetai te pena. Tai le saili, ia fionga alo tatou Alii. Ia, faatumu le utu, e le atua lautu, ia awa lava le tautuai na o lana feau, malana ngā luenga. Mori atu foi le ngang Faafetai, i Samoa uma, o lo mwhai o no tatou whaitapo inga whaatasi i lea asusa, ma lea asusa, au lea fo i se wheau o mwhai o na ruruina i lea so, a walo tu Soifua whaaleanganga, vi ia lea tua, au lava o tatou Tagata. Ia, e mone tu fo i ngang Faafetai i le mea lo fasili a lea tua, o lo Soifua ma leola, o mwhai ai on tatou o lia mai o le nei, i asusa o le feau pei o le feau tau ave o le nei aso ia o Fuainumera o lo Soifua ia mataimi o lo tatou o Ulale taua le numera pei o na whaalau lo mai i le feau o le nei aso numera se fulu ma le lua e oe na ave se lava ma e se le tuatasi e na whaamoe lava e toi whaatoa le se fulu ma le lua. E taua i le feau o le apostolo ai o le upu tau te no mai le ngangana e oe Peretania apostles. Au tatou lava upu e a fua mai ia i la tou ia na awina atu. E o fo i whai feau man au whainga luanga tatou atinu o i la tou wa awina atu. E mawai le upo le tatou ngangana o le au auna. O au auna a le atua ua tu ina atu ta ito alua. E oe. Manatu ai e tā ua le Fuainumera so ngia o le se furu ma le lua. E le ngata o le atoanga ia a o le ngā luenga ta ito alua ta lai lana tala lei. E mo le tuwelanga Faafetai au whaipese. E pei o na iai le Tatou Lotu ia usuina e le au whaipese a le e Whakasahat Valley mai New Zealand. Ia e so ai ma tatou pese Faafetai le atua ia na usuina e le au whaipese mai korisi whaafai au i malua. Ia ma le pese lona tolu o le tatalo le li ina usuina e le korisi whaafai au kanana fou. Ta si le vaenga o la matu io e whaataua, ia ma le pese se i mawaiat nei, e ili ia le pū, ia na usuina e au whai pese e whaka asa i pango Amerika Samoa, ia ma le pese e whaai uai e masani e o le tūmau mai oe, ia e usuina e le korisi au whai pese e le korisi whaafai au i malua. Ta si le vaenga o la matu Sauniga Lotu e whaataua i nai, ma whaalau ilo ai i latou, o lo fonga ina, e atoa iai tatou Tapua'i ia so sa taitasi. O le aso lua sumatolu, o le aso lua se fulu malfa. E le whaangalo nai, le lotu whaamanatu i totonu o si o mātou nuu i sa pali i sa vai. O le lotu o le tai au fou, e a fuai le ingoa o le nei, ka le sia ma nei ala leo. Si ufafonga o le tai au fou, whamani atu le atua, o tapena atu le nuu ma le fioanga, ia i le whaamanatuina o lana lotu o le tai au fou. Ia au kusa o luas fu mawha o tausanga uma. Ia, tau ia ina ngade le iatu le atua, ma whaatau nuina le whaamoe taua i tu tonu o lau ele. I le male nei. Ia, ele o tue nā male laina, le malo filfilia, ma le malo fou ua tūle mai ia ua lava se le lenga mō Samoa atoa. Whamani atu le atua,
i lau whionga le palemia, ma le mamalu o le kapeneta, ia ma le palemene atoa, whapea fo i le itu o le aha tapena, io se ia uma o na whaatautoina, ia o na avelea ma vaenga e anga ia le tātou whainga malo, mia fo i a Tuilaepa, ma le malu o le itu ane ta pipi, ia ma i lato uma, maua Samoa se toa filemu, ia a o se savaringa fo i le lumanai, ia wha Omai a awanga le leio le atua, isi o tātou o tunuu na lua, o le malotu tuatasi, ia lau whionga le kovana, ma le sui kovana, ia ma le mamalu o whainga malotu tuila manua, ia whapea o na iai a awanga le leio le tātou o tua. Manuia tele nei vai aso, i whiau mga luenga, Soifua mai Manuia. Tātou whai ui le talo, le tuae wa mai ari ngā luenga le tangata. Ale manatu lava o le whatua tua. Whe mai wa malanga atu i rungalu ma le Manuia o la awa fio. Ia to toi loto ma nganga o lau whanau. Wha Manuia i ate i lato. Ngā lua pe la awa fio i ate i lato. Ina ia maua i lato o le mālama lama mai ate oe. Wha Manuia i ate i lato. Wha papati soine le suafa. O le atua le tama le alo ma le ngang Paia. Ia Manuia le tala inga si fafonga o le tai au fo. I vaenga i wha o le lalolangi. I le suafa Paia o le tō just ma. O le nei tu la. Mātou te Faafetai loa lofa malawanga le lei. Ona o Yesu Keriso. Lo mātou wali i male whaola. Amene.